Ta asina ku bèrdat nos a plania esaki basta tempu kaba pa manera ta kustumber último añanan kaminda ku Sentrale Bank di Aruba huntu ku IMF ta organisá workshopsnan riba diferente tópikonan ku nos ta kere ta aktual i ta interesante pa tin akinana i nan ta ofresé un plataforma pa diskutí dus e tópikonan aki. E biaha aki ta e tópiko ta belastingen, impuesto, taxation, i manera bo a bisa siman pasá tabata tin un tratamiento den parlamento kaminda ku nos a kodifiká e asina yamá maneho benefisioso, e begunstigend beleid, e parti number dos, e parti number uno nos a hasi a kaba un shete ocho luna pasá. I tambe ta asina ku den e programa aki nos lo bai tende di diferente eksperto, manera nos a tende awe mainta, kiko ta e desaroyonan den diferente paisnan òf globalmente i tambe den region riba tereno di impuesto. Kiko e moveshonnan ta, kon nan ta bezig ta reformando, kon nan ta bezig ta kambiando nan sistema di impuesto. Pasobra mi ta kere ta bon pa nos sa ku no ta Aruba so konosé impuesto, ta tur pais na mundu konosé impuesto, kasi tur pais ta bisa asina. I ta bon pa bo sa e ora kon e desaroyonan ta bayendo segun e desaroyo ekonómiko i desaroyonan sosial den nan kada komunidat, pa asina tambe nos por determiná kua ta e desaroyonan deseabel pa akinanan na Aruba pa e futuro. Manera nos tur sa i mi a menshoné awe mainta atrobe, nos tin un avalancha di leinan di impuesto, mas ku 24. Mayoria di nan ta hopi antikuá, diferente di nan, entre otro nos invoerrechten, nos successiebelasting, nos grondbelasting, nos overdrachtsbelasting, etcetera, ta data di 1908, dus ta leinan ku tin mas ku 100 aña bieu. Leinan prinsipal era inkomstenbelasting i winstbelasting ta data di añanan di Segunda Guera Mundial, kaminda ku e tempu ei nan a wòrdu bo por bisa dirigí pa Hulanda i Hulanda e tempu ei tabata mene nos tur sa tabata invadí pa e alemannan. Dus bo por bisa básikamente ta leinan aleman nos tin ainda ku ta forma base di nos inkomstenbelasting i nos winstbelasting. I mi ta kere wetando tambe ku nos tin un diversidat asina grandi di leinan di impuesto ku kasi bo bisa ta imposibel wetando nos eskala chikito ku nos tin, dus nos limitashonnan ku nos tin, ku nos por tin tantu ekspertiso ainda den nos belastingdienst pa nos por ehekutá tur e leinan aki. I ta p'esei tambe mi ta kere ta bon ku a wòrdu inisiá for di aña pasá, pasobra ora mi a drenta mi a hañ'é kaba aktivo un komishon bou di liderazgo di Professor Vermijn i algun ekspertonan lokal ku ta studiando i ta proponiendo ideanan pa reformá henter e arsenal di leinan di impuesto ku nos tin, pasobra nan ta antikuá, nan ta difísil pa ehekutá dor di nos belastingdienst i dor di esei tambe bo ta haña ku nan ta difísil pa e nos komunidat kumpli ku nele. E resultado ta ku nan no ta generá bastante pa e kaha di gobièrnu, anto e ora bo tin ku Modernisá nan, bo tin ku simplifiká nan i bo tin ku redusí e kantidat di impuestonan kaminda por, kaminda ku bo ta keda solamente ku esunnan ku ta mas efektivo.